Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel oh, of course namuntlha hi ta hi kha hi lwela hi Benny Mayengani the president leyi nga ta hi kha hi linka vhele vhele na mahu Wa mahu hinkwenu ma n'wi tiva a ni voni ku wa ha need an introduction ku la ntiyiso ya so ka of course ra ti 19 ta June ku na post yo karhi leyi Benham president of course yi nga fika yi posta ka akhawunti ya yona ya immediate vhevhelo hi vhete hi swi vona ku munhu u tikomba ku ri mahu yi fike yi tsala ku xi kona xi nga kona ma vona mhaka leyi then loko hi pfula this clip here we can hi ku yi vekele risimu lera malwele lera but for now a hi vhete ni vekela the original clip ku hi sayiti yo kombisa ku yo lwela ku va yi fika la so but a hi vekeleni the original clips hi leswo. Okay. A hi fambeni. Hayi na bagi na xa. Teka teka. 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 Yeah, you were tired, eh? But it's the one. Again, we're still gonna chop, then select the ones which are good. Because it's the same thing, you just chop them. Mahu with a new. Sound DC, wait for it. So hi leswo guys hi leswo guys tanihi ntolovelo hi n'wi mi comment-a ku risimu ri twa ri twarisa ku yini hi n'wi mi swi tivaka mina ni va ni nga ri na power ya swona because ni munhu wun'we so loko ti-opinions va ti tele la swa pfuna hi kota ku twa ku ku hi sayiti ra n'wina mi twi na ku risimu ri njhani ku hi ti-clips letiya you can comment below kumbe mi titwisa ku yini ti-clip leti unfortunately tin'wana ni nge ti leti ta tinsimu straight ni nge ti vekeli directly so because swi ta va na ti-copyright eventually loko risimu ri huma but you can comment below ku hi ti-clips letiya hi nga ti vekela la mi twi na ku risimu ri nga ri xinjhani or ya ku hi ku hi sayiti ra n'wina ma vona mhaka leyiwa so yo mi ni ku mhaka kahle vhele vhele swi kahle hi ve hi kha hi ringetela vhele vhele even on the national market hi ve hi kha hi huma ka Xitsonga mina hi ku tsakela ka mina hopefully risimu ri nga tirha kahle swi nga hi pfuna loko swi kha swi pfulisa sweswo swi pfula na letin'wana ti-artists ma vona mhaka leyiwa swa pfuna na sweswo ya. The same way hi nga vhele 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 hi nga update previously va Bliss Boy na va Black Myth hi swona na vona ku ve le ku zameni ku va nghena ka sayiti ra hala ka le ku kompo and stuff like that just ku va va kha va huma ka Xitsonga and stuff like that so you can comment below ku risimu mi ri twisa ku yini yeah and stuff like that so hi leswo hi leswo loko ri amukeza mi subscribe a ni ta kombela mi tlika subscribe. Tinguva ta lembe ximuma ximumani xixika xixikana Tinguva ta lembe ximuma ximumani xixika xixikana Nkumeni. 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 Vulaviza nkumu wa phungela mfana loyi.